Ama ayŏng adơi nong wa, blan 4 ơi sa, krŭm Jrai Youth. Mơi anai, hmâoកម្មវិធី rŏm ngui thot MV pro, wĕč hŏ amĭ ama ayŏng adơi nong wa, gai rŏm ngui, abih hlŏm ta, ok. Bơni ayŏng adơi amĭ ama nong wa ƀing ta, kâo anăn Timôthê, laih anŭn hrơi anai, kâo či ngă brơi ƀing ta, hrơi 1 blan 4, laih anŭn, krŭm Jrai Youth OTK Group ƀing gơmơi čang thot video pro tơdah lĕ ayŏng adơi nong wa ƀing ta, neh mon, či pơseh, nao ƀing dăm dra, tơdah lĕ ta hăn gai ngui, anŭn ta đăm wĕt ôh gai ngui pơ plơi Drŏk anai, plơi Drŏk pro, anai jĕ blan tlôn anai. Anŭn rơkâo ƀing ta gai ngui abih ta. Hmâo Sol Niă, laih anŭn Glan Narơt, hưm Seo Siha, hưm Yŏng Đuč Sơphip, hưm Seo Thi, hưm kâo pô, Rơmam Timôthê. Laih anŭn tơdah lĕ ayŏng adơi nong wa ta gai, laih anŭn ta ƀuh yơh ƀing mơi. Ơi nah hmâo ƀŭk, ơi nah hmâo ƀŭk. Laih anŭn ơi nah hiam, ơi nah hiam. Ƀôn ta či rŏm ngui ƀơi plơi Drŏk pro. Laih anŭn tơdah ayŏng adơi ta gai mơ̆ng Puĕ, laih anŭn gah Ñao. Tơdah ta gai gah plơi Pŏ Ñai, gah plơi Boh, laih anŭn ta weh gah Hnuă. Laih anŭn brơi ta gai ngui abih ta hŏ, mơak hiam, abih bang ƀing ta. Bye bye.